الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وأصحابه الكرام. تعالى سيدنا الشيخ الإمام أحمد بن محمد بن عبد الكريم بن عطاء. ثم إلى أرواح مشايخنا والدينا وأجدادنا وجداتنا. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. نوينا التعلم والتعليم، تذكر والتذكير، نفع الانتفاع والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه، والدلالة إلى الخير، والدعاء إلى الهدى، ابتغاء مرضاة الله وقربه وثوابه. آمين. اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena pada malam hari ini kita kembali dipertemukan oleh Allah di dalam majelis pembacaan qasidah Burdah dan dilanjutkan dengan ta'lim, yang mana niat kita mengharapkan daripada keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mencurahkan rahmatnya, menurunkan barakahnya, dan mengampunkan segala dosa-dosa kita yang telah lalu maupun yang akan datang. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita di dalam taat ibadah kepada-Nya, disehatkan badan kita, dimurahkan rezeki kita, dimudahkan segala urusan kita, dan dijauhkan daripada segala bala dan musibah, serta mudah-mudahan hajat kita dunia dan akhirat segera dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Salawat dan salam juga kita haturkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat beliau, dan pengikut beliau sampai akhir zaman. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, melanjutkan daripada ta'lim kita halaman 12 dan yang Latinnya halaman 67. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. وإياك وذهول القلب عن وحدانية الله تعالى. Waspada, khawatir, takut olehmu. Takut akan hati engkau itu daripada lupa mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Esa. Nah. Jadi, perlu kita itu ada rasa takut daripada malupaakan Allah. Karena bagi orang yang menghendaki akan akhirat, menghendaki akan keselamatan dunia dan akhirat, lebih khusus lagi orang-orang yang khawasul khawas, orang yang berjalan daripada orang nang sufi. Mereka itu memperhatikan akan hati mereka itu di dalam mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala itu menjadi perkara penting bagi mereka. Nah, kada kawa disepelekan. Fa awwalu darajatiz zakirina istihdaru wahdaniyati ta'ala. Maka awal-awal mula-mula derajat orang yang berzikir itu, ujar sidin, istihdaru wahdaniyatihi. Hadir mereka itu, hadir hati mereka itu kepada sifat esanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya hati itu betul-betul ikhlas karena Allah. Orang sufi itu, orang yang ahli tasawuf itu memperhatikan akan hati mereka itu di dalam niat mereka, perbuatan mereka, perkataan mereka, apa nang digawi dan apa nang ditinggalkan itu mesti ikhlas karena Allah Ta'ala. Hati mereka itu hadir mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Esa. Ingat kepada Allah, wahdaniyat, ikhlas di dalam beribadah kepada Allah. Karena ikhlas itu sebagaimana yang telah lalu kita sebutkan, itu akan memunculkan, melahirkan akan sifatul khauf, takutan kenanya lawan Allah Ta'ala. Kemudian sifat mahabbah, cinta lawan Allah Ta'ala. Sifat haya, malu kepada Allah. Sifat jalal, membesarkan Allah, dan ta'zim, mengagungakan Allah Ta'ala. Sifat itu akan hadir di dalam hati kita bila kita melazimi akan ikhlas di dalam niat, af'al, aqwal, segala nang dikerja dan segala apa nang ditinggalakan. Dan ikhlas itu asalnya daripada banyak mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bersifat wahdaniyat. Nah, ya. Wa ma zakarahu zakirun. Nah, jadi hadir hati mengingat Allah Ta'ala. Nah, menghadirakan Allah Ta'ala di dalam hati kita, itu permulaan derajat sudah. Awal aja nya. Awal. Nang kaya apa urang nang hati kada mau hadir itu lah? Di mana baisi kedudukan di sisi Allah Ta'ala? Nah, di mana? Tidak ada kedudukan, tidak ada derajat bagi orang nang bila bazikir itu kada mau ingat, kada mau hadir mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma zakarahu zakirun wa futiha alaihim illa bistihdarihim zalika. Dan tidaklah dikatakan orang nang bazikir, dan tidaklah orang itu terbuka futuh atas mereka itu, illa bistihdarihim zalika, melainkan hadir mereka itu akan Allah Subhanahu wa Ta'ala nang bersifat esa tadi. Ayo. Jadi bila handak terbuka futuh, hati itu hadir-hadir mengingat Allah. Dan bazikir ingat lawan Allah. Bazikir itu macam-macam. Ada nang di dalam menuntut ilmu, ada nang di dalam membaca Quran, ada nang di dalam mengerja sambahyang. Di dalam setiap keadaan dan di mana pun keberadaan kita. Bila mengerjaakan segala ibadat yang bernilai zikir, hati jangan kada hadir mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan zahirnya aja beribadah, hatinya lalai. Sebab kata beliau, "Wa ma zakarahu zakirun," kada dipadahakan orang tu bazikir. Padahal beribadah gawiannya leh. Ibadah tu zikir lo lah, ya lah guru. Nah, keterangannya tu kan. Tapi kada ingat lawan Allah Ta'ala, nah, maka kada dikata zikir. Ujar sidin telah di pintangan orang nang ahli tasawuf. Dan kada tabuka futuh atas mereka. Wa ma taradu illa bi zikrihim ma'a ghalabati zuhuli alaihim. Dan tidak, nah, di situ apa? Tidak menghadirkan. Dan tidak menghadirkan hatinya kepada sifatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tidak ada zikirnya orang-orang nang berzikir, jar sidin. Illa bidzikrihim ma'a ghalabatidz dzuhuli alaihim, sebab hatinya tu lupa pada sifat-sifatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada dipadahakan jar sidin orang nang bazikir, nah, kecuali orang nang bazikir itu, melainkan orang nang bazikir itu banyak lupa daripada mengingat Allah. Jadi bila inya lupa, kada dipadahakan bazikir. Wa tasta'inu ala dzalika bi qam'isy syahawatain. Dan tolong dibantu jar sidin akan hatimu itu, supaya banyak mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala zalika, kepada istihdar wahdaniyatihi tadi. Jadi hati tadi tu dasar bersungguh-sungguh lah. Bila mau bersungguh-sungguh, hasil tu lah. Dipaksa hati itu menghadirakan Allah. Nah, orang nang bersungguh-sungguh itu malahirakan akan sifat sabar, sifat qanaah, sifat zuhud, tenang hati itu. Bila inya bersungguh-sungguh, tolongi hati tadi supaya hadir. Kaya apa manolonginya bersungguh-sungguh tadi tu? Bi qam'isy syahawatain, manahan akan dua syahwat, nafsu syahwat. Nah, berarti dasar bujur dilawani lah. Nang pertama napa dua nafsu syahwat tadi? Al-batni wal farji. Yakni syahwat perut nang handak banyak makan tu lah dikukurangi, disasadangi. Parut lapar jar, kada kawa ai. Handak makan banyak, maka gawian banyak jua. Bila kada banyak makan, lalu kada batanaga. Lalu nafsu tu terus saja banyak makan. Sudah jua kita sampaiakan amalannya supaya syahwat parut ini kada banyak. Bila handak tuntung makan, sisai kurang labih tiga suap. Nah, suapan nang pertama di terakhir tadi itu baca subhanallah. Suapan nang kedua baca alhamdulillah. Suapan nang ketiga baca Allahu Akbar. Habis makanan tadi itu, maka jar guru kita fadilatnya, nafsu syahwat tentang makan perut tadi itu jar sidin perlahan-lahan kena ditolong oleh Allah Ta'ala sadikit haja lagi. Lalu pamakan tu kada tapi handak rakus kaya urang, kada tapi, napa jar kita, handak balabih-labihan. Cukup aja sudah, kanyang aja inya. Maka nafsu syahwat ini, nafsu perut ini bila diturutakan pian lalu badampak kapada nang lain, lalu kena inya bacari duit banyak. Nafsunya tu labihannya tu dampaknya tu. Inya handak parut banyak makan tadi lah, handak makan tarus, lalu bapikir handak banyak baisi duit. Bila inya bapikir handak baisi banyak duit, lalu kena kada paduli lagi halal haram. Bila inya bapikir handak banyak baisi duit, lalu kena tu cinta lawan dunia. Bila inya cinta lawan dunia, lalu inya lupa lawan akhirat. Bila inya lupa lawan akhirat, lalu kada mau lagi baibadah. Han rintitannya tuh. Panjang banyak lagi pian. Nafsu parut tadi aja rakusnya lawan pamakan. Wal farji, syahwat kamaluan. Nah, sama panjang jua rintitannya tuh pian. Rintitannya. Nah. Nafsu kamaluan ini, jar guru kita, banyaki mambaca ratib, banyaki mambaca hijib. Wirdus sakran dibanyaki. Supaya mata kita itu kada tapi jalalatan mata ta. Supaya hati itu tenang lawan nang di rumah aja. Nah, dan syaitan itu mesti menjatuhkan orang nang beilmu itu lawan bibinian. Karena bila jatuh kepada perempuan nang kada diridai oleh Allah, maka segala ilmunya itu dihapus. Hilang ilmu berataan. Maka lawas belajar sudah bertahun-tahun. Datang bibinian seikung aja nang manggoda. Karena nafsu syahwat kamaluannya besar, lalu terpedaya. Habis ilmu, kada bapaidah lagi berataan. Nah, maginnya ai ingat lawan Allah. Mamandang tu lah bibinian nang bukan muhrim. Dicabut manisnya ibadah oleh Allah Ta'ala. Bila dicabut manisnya tu, ya nang kada kawa hadir tu nah mangingat Allah Ta'ala tu. Kada kawa hadir di dalam sembahyang tu ingat lawan Allah. Kada kawa. Maka bila di dalam sembahyang tu kada kawa hadir mangingat Allah, maginnya ai nang di luar sembahyang tu pian. Ngalih. Ngalih tu pang. Nah. Tapi bila di luar tu nya dilatihnya banyak mangingat Allah, di dalam sembahyang tu mudah. Nah, di antaranya tadi syahwat kamaluan. Basungguh-sungguh kita malawannya tadi. Wala yudadduka fillahi illa nafsuka. Dan tidak ada nang managah, menghalangi engkau untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa nafsuka, kecuali nafsu engkau jua. Jadi kada salah urang kada. Manuntut ilmu tu kada kawa manuntut ilmu. Kada usah manyalahakan gawian sibuk, nafsu engkau jua nang kada hakun hadir. Baibadah tu kada kawa sambahyang tatinggal. Baja padat banar waktu jar, sambahyang sampai tatinggal kada kawa. Dasar nafsu engkau jua nang kada handak sambahyang. Bazikir itu jua kada mau hadir hati mangingat Allah, illa nafsuka, melainkan nafsu engkau jua nang kada handak mangingat Allah Ta'ala tadi. Jadi kada salah siapa-siapa, salah kita jua nang baisi hawa nafsu diturutakan. Handak hati selamat, handak hati bauntung, cuman kada mau bausaha. melawan daripada hawa nafsu tadi itu angan-angan belaka. Wa ma aktsara tawaddudaka lil khalqi wa ma aqalla tawaddudaka lil haqqi. Dan apakah nang menyebabkan engkau tu banyak suka kepada makhluk? Wa ma aqalla tawaddudaka lil haqqi, dan menjadikan engkau tu sedikit banar cinta kepada Allah. Apa sebabnya? Nang maulah kaya itu tu apa? Jar sidin. Tabanyak cinta lawan makhluk daripada cinta kepada Khalik. Nang pasti kurang kenal kita lawan Allah Ta'ala. Kenapa jadi kurang kenal kita lawan Allah Ta'ala? Sebab kurangnya kita menuntut ilmu agama dan kurangnya kita bakumpul lawan orang alim. Padahal kita diperintah oleh Nabi menuntut ilmu tu sampai mati. Dan jangan sampai lebih daripada 3 hari kita kada menuntut ilmu. Hati kita tu keras kaya batu. Kada hidup hati itu. Nah. Lalu kurang cinta kita tu kepada Allah. Kita lebih mengenal makhluk daripada mengenal Allah. Padahal Allah Ta'ala nang memberi nikmat lawan kita. Kaya apa kita jadi kada cinta lawan Tuhan? Siang dan malam Allah Ta'ala menganugerahkan nikmat pertolongan lawan kita sabarataan. Lau futiha laka babut tawaddudi ma'allah la ra'aital ajaib. Jikalau dibukakan futuh bagi engkau itu pintu cinta beserta Allah Ta'ala. Nah, mudah-mudahan lah kita dibukakan oleh Allah Ta'ala pintu cinta kepada Allah, pian. La ra'aital ajaib. Nah, niscaya engkau tu akan melihat sesuatu nang ajaib-ajaib. Wah. Banyak pian perkara-perkara ajaib itu dibukakan oleh Allah Ta'ala. Bila hati itu sudah karindangan, kacicintaan lawan Allah Ta'ala. Dan itu kada kawa dikisah, itu nikmat yang Allah berikan atas hamba nang dikahandakinya tadi itu. Kada kawa dibagi-bagi, ampun kita tu pang sudah itu. Buah manisnya tu nalah kita hasil cinta kepada Allah Ta'ala. Guru mahantarakan aja supaya cinta tadi tu. Nah, habis itu pang dapat pian akan manisnya tadi, nang ajaib tadi itu. Nah, guru pang napa? Kada papa ai, sagan pian jua ai nang nyaman tadi berataan. Dunia nyaman, akhirat nyaman, guru mahantarakan aja. Sabab diparintah oleh perguruan, para nabi untuk menyelamatakan umat sampai ke akhirat berataan. Jadi selamat kada selamat tergantung kita pulang, manggawi kadanya, maasi kadanya. Menyampaiakan aja pang. Raka'atani fi jaufil laili tawaddud. Nah, dua rakaat sambahyang di tengah malam tu nyaman, suka banar. Tu mencari cinta jua tawaddudun. Nah. Iyadatuka lil marda tawaddudun. Mailangi urang nang garing itu hasil jua rasa cinta lawan Tuhan. Salatuka alal janais tawaddudun. Sambahyang janazah sama jua. Bahagian daripada mencari cinta Allah Ta'ala jua. As-sadaqatu 'alal masakin tawaddudun. Sadakah atas urang nang miskin pang sama. mencari kecintaan Allah Ta'ala jua. I'anatuka li akhikal muslimi tawaddudun, manulungi saudara engkau nang muslim, sama mencari kecintaan jua. Imatatukal adza 'anit tariqi tawaddudun. Ya. Mahilangakan perkara nang apa, nang kada baik daripada di jalan, kaya duri nang mencelakakan tu nah lah, batu ganal kah apa kahan, tawaddudun jua, mandatangakan cinta jua, cari cinta jua. Walakinna saifal matruha yahtaju ila sa'idin. Akan tetapi, jar sidin, pedang yang tajam itu juga butuh tangan nang mamaganginya. Artinya, segala ibadat nang disampaiakan tadi itu, nang macam-macam tadi itu, bila kita kada bisa daripada mahadirakan hati mangingat Allah, karena Allah, mengharap ridha Allah, cinta kepada Allah, maka ibadat nang disebutakan tadi itu di antaranya dan lain sebagainya, macam-macam ibadat, maka jar sidin kada paidah jua. Di sisi urang tasawuf tu lah. Amun di sisi ulama fuqaha, ya hasil. Selama rukun syarat sahnya, ya sah. Ya kalo. Cuman orang nang berjalan daripada ahli tasawuf kada kaitu cara main. Mesti hati mereka itu pun hadir meringat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala ibadaka. Itu napa tulisannya? Wala ibadat. Pakai ta marbutah kah, ibadah kah? Nah, ya kalo lah. Ibadaka adalah wala ibadaka anfa'u laka minaz zikri, dan tidaklah ibadah engkau itu bermanfaat bagi engkau minaz zikri, daripada mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tidak ada ibadah nang lebih bermanfaat di sini lah. Tidak ada ibadah yang lebih bermanfaat kepada engkau melainkan daripada bazikir. Artinya ibadah-ibadah zahir nang lainnya itu mesti dihadirakan zikir kepada Allah, ingat kepada Allah. Li'annahu yumkinu syaikhal kabira wal maridal ladzi la yastati'ul qiyam war ruku'a was sujuda. Karena jar sidin zikir itu mampu dilakukan oleh orang nang sudah tuha renta. Nah, orang nang sakit, nang kada mampu lagi qiyam, kada mampu lagi ruku, kada mampu lagi sujud. Zikir tadi tah. Jadi kadada alasan kita kada kawa bazikir. Kadada alasan. Di dalam kesibukan pun kita kawa bazikir. Ya, ingat lawan Allah Ta'ala. Wa'lam annal ulama wal hukama yu'arrifunaka kaifa tadkhulu ilallahi ta'ala. Ketahuilah, ujar sidin, wahai orang nang menghendaki akan keselamatan akhirat. Annal ulama wal hukama, yakni para ulama dan para hukama. Ulama ini orang nang ahli segala hukum hakam agama Allah, hukum-hukum Allah. Imbah tu maamalakan inya. Ulama tuh. Wal hukama, nang hati mereka itu bersih dan banyak diberi ilham oleh Allah Ta'ala. Lalu mereka itu banyak hikmah. Hukama. Yu'arrifunaka, sudah menunjukkan kepada engkau, mengenalkan kepada engkau. Kaifa tadkhulu ilallahi ta'ala. Cara bagaimana engkau itu masuk ke dalam hadratnya Allah Ta'ala. Kayapa caranya tadi? Banyak-banyak maingat Allah. Kayapa lagi caranya? Dibersihi hati. Kayapa caranya? Malawan hawa nafsu. Banyak kalo. Sudah dikisahakan oleh guru-guru kita sabarataan di majelis taklim mana-mana dikisahakan. Nah. Hal ra'aita mamlukan awwala ma yushtara yasluhu lil khidmah. Katahuilah apa budak, katahuilah kakanakan jar sidin yang baru dibeli itu, nah, belum, apakah sudah pantas melayani akan tuannya, berkhidmat. Apakah pantas engkau lihat jar sidin budak nang dibeli itu, yushtara mamlukan itu yasluhu lil khidmah. Nah, baguslah inya berkhidmat kepada raja tadi itu, bagi tuannya tuh. Seorang budak, seorang kakanakan kita tukari, lalu kita suruh inya berkhidmat lawan majikannya. Nah, hal ra'aita, pantaslah kaya itu tuh. Kawalah inya berkhidmat jar sidin. Bal yu'ta liman yurabbihi wa yu'allimuhul adab. Tentu jar kita jawab belum, belum pantas. Nah, akan tatapi jar sidin kakanakan itu mesti kita lajari dahulu. Kayapa cara adabnya lawan majikannya tadi. Nah, fa in salaha wa arafal adab qaddamahu lil malik. Nah, maka bila sudah inya itu pantas kita lihat, bisi adab, inya tata krama, sudah akhlak, sudah. Nah, lalu jar sidin kita suruh inya bakhidmat lawan majikannya tadi itu. Nah, dilajari dahulu sampai inya tahu masalah adab tadi. Kadzalikal auliya'u radhiyallahu anhum yashabuhumul muriduna hatta, situ tulisannya li yarju bihim, ya lah. Nah, bahari jar guru yataraqqau bihim ilal hadrati. Ya, sidin. Nah, begitu juga para wali, wali Allah Subhanahu wa Ta'ala radhiyallahu anhum. Yashabuhumul muriduna, mereka itu menemani, menggiring, mendidik, mengawani, mengumpuli murid-murid mereka tadi, hatta yataraqqau bihim, sehingga naik kepada hadratnya Allah Ta'ala. Nah, orang wali-wali itu lawan murid tuh kayak kawan lah, rancak tetamu. Rancak tetamu dan mudah ditamui. Guru tuh mudah. Kita rancak menemui guru-guru kita itulah nang memang mereka itu memiliki makam kawalian, kawalian Allah. Itu mereka ditamui itu mudah banar. Kadada antara kita lawan sidin tuh. Karena memang beliau itu memang makamnya untuk mendidik dan menemani para murid-murid sidin itu untuk sampai kepada hadratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal kitanya aja lagi handak kada beparak lawan sidin atau handak bejauh lawan sidin. Kalau sidinnya sudah kada dijerak lawan para murid tadi itu. Kal awwami idza arada an yu'allima as-sabiyal auma yuhadzihi ila an yuslihal auma wahdahu. Seperti orang nang sudah ahli berenang jar sidin mengajari anak kecil nang berenang. Dengan diberikan pengarahan, diberi ilmu jar sidin kepada kakanakan tersebut. Nah, sampai kakanakan tadi bisa berenang wahdahu, dengan sendirinya. Kada dilepas dulu, kada. Nah, beisi kakanakan belajar bakunyung. Nah, kayapa belajar bakunyung? Nah, di mana tuh kolam renang idaman tuh, nah, pian lihati pelatihnya tuh. Nah, dipingkuti terus tuh kakanakan tuh, dipingkuti terus. Kena saparuh dua dilapas sidin bagimit, pingkuti sidin pulang, lapas pulang, pingkuti sidin pulang. Jadi latihan tuh kada belepasan kada. Pingkuti sampai kena lepas, pas pingkuti lepas, pingkuti sampai inya lihai. Sudah inya lihai, sepanjang kolam tuh disuruh sidin jua bakunyung, dilapas ai lagi. Nah, kaya itu jua jar sidin. Nah, seperti itu jua ujar sidin. Fa iza salaha zajjahu fil lajjati wa tarakahu. Bila sudah inya mahir berenang dengan sendirinya, baru inya dilepas di lautan dan ditinggalakan guru. Nah, jadi bila sudah murid tadi udah sampai masuk ke hadrat Allah, naik-naiknya melihat aja paguruan tuh, pian tahu aja mana sudah nang naik. Bila sudah itu lapas sidin. Ya nang kada lawas tuh guru tuh bila sudah cukup habis nang disampaiakan, meninggal sidin. Nah, rata-rata kaya itu pian. Nah, jadi untunglah orang-orang nang mau berpegang dengan guru-guru nang demikian itu, mau belajar, mau pian maamalakan. Tampulu guru masih hidup tadi masih ada. Manyasal pian bujur masa bila kadadaan lagi itu nah guru. Ngalih cariannya, ngalih. Ngalih banar. Apalagi guru tadi lah ditakuni nyaman, betetakunan nyaman pian. Waktu sidin ada haja pian, kada kemana-mana, umpama guru tadi lah alim, saleh, wali pulang. Membimbing pulang lawan kita, bajauh kitanya kada hakun hadir dengan berbagai macam alasan tadi, rugi pian dunia akhirat, rugi. Ngalih cariannya. Ngalih. Amun guru taklim banyak pian, guru ilmu tuh banyak. Apalagi wahini menuntut ilmu tuh mendengar di Facebook aja, di YouTube aja, alim pian, alim. Kada yakin kita alim. Setahun 2 tahun kawa maajar. Cuman nang mamingkuti tadi tu nah pian. Dasar memang harus ahlinya. Wa iyyaka an ta'taqida wallahu a'lam bissawab. Masya Allah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ulun minta maaf apabila ada salah dan khilaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.